Rhyddid. Glaniodd Loti ar silff y ffenestr oer, a diolchodd am gael gorffwys. Roedd yr holl gyffro o hedfan i'r dyffryn wedi blino'n lân, ac roedd cysgod rhag y gwynt yng nghefn y bwthyn. Edrychodd ar y ffenestr fechan a gweld y paent gwyn yn plicio oddi ar y coedyn. Yna, sylwodd fod modd edrych drwy'r ffenestr i mewn i'r tŷ, ac wirionodd. Pwysodd ei hwyneb yn erbyn y gwydr. Ond roedd y tu mewn yn dywyll a phrin y gwelai hi ffurf y cysgodion. Sleifiodd at y ffenestr arall, a sylwodd ar grac yn y gwydr. Gwyddai y gallai fynd trwyddo, ond daliodd yn ôl am eiliad. Adleisiodd llais gwystl yn ei chlustiau, a gwyddai fod hyn yn erbyn y rheolau. Daeth rhyw don o wylltineb drosti wrth feddwl fod ganddo fo'r fath reolaeth arni. Ni fyddai'n mentro dim pellach na'r ochr y tu mewn i'r ffenestr beth bynnag. Trodd i edrych ar graig y bera, a gweld fod Niwl Amos yn uchel o hyd. Roedd ganddi ddigon o amser. Gwthiodd ei ffordd drwy'r hollt yn y gwydr, a thynnodd ei gwynt ati wrth edrych o'i chwmpas. Roedd y bwthyn yn llawn trugareddau, ac ni wyddai ar beth i edrych yn iawn. Safai dresel o goedyn tywyll ar y wal bellaf, wedi ei gorchuddio â ffaldigaris o bob math. Roedd lluniau, tystysgrifau, trangalŵns, cwpanau, platiau, soseri a thebotiau o bob math yn boddi'r dodrefnyn. Roedd y llawr llechi'n llychlyd â charpiau blêr ar ei hyd, ac wrth y tân agored gorweddai cath goch yn canu'n gwrwndyn braf. Roedd tegell yn chwibanu'n frwdfrydig ar y tân, a'r silff uwch ei ben wedi ei gorchuddio gan hen frasys ceffylau gwedd. Ar y bwrdd, a oedd yn frith o steiniau, roedd cwpan a phowlen siwgwr a jygiad o lefrith, ac yn eistedd wrth ben y bwrdd mewn cadair freichiau uchel, roedd meidrolyn. Syllodd llygaid Loti ar y dyn a chanolbwyntio ar bob manylyn ohono. Gwisgai siwmper wlân o liw mwd, ac roedd ganddo gap lliw mwsogl ar ei ben. Roedd rhychau dyfnion i'w gweld yng nghroen ei wyneb, a phantiau tywyll o dan ei lygaid. Dan ei drwyn Rhufeinig roedd clwstwr o flewiach cringoch, a rhwng ei wefusau main roedd llond ceg o ddannedd melyn. Edrychai i lawr ar lyfryn rhacs a oedd yn agored o'i flaen. Doedd ganddo ddim syniad fod pâr o lygaid bach yn ei wylio.